Marianne Knudsenimik ateqarpunga. 68-nillu ukioqarlunga. Meeraanikuuvunga Kujataani, Paamiut eqqaani, ataataga ajoqiummat. Meeraalluta Kujataarmiunikuuvugut taava 1957-imi Uummannap eqqaanut Saattunut nuussimavugut ataataga ajoqiummat. Meeraanitsinni taqqavani pisimasarsimasut meerarpalunngikkaluarput. Pisimasarsimasut eqqartulaassavakka nunaqarfinnguaq Paamiunut oqaluunngilaq, ungasulaarpoq. Iluliarsunnut taajorpaat taanna pisiniaffeqanngilaq. Aasakkanut tarajorteriveqarpoq. Soorunami aamma oqaloffeqarpoq. Juumooqarpoq, ajoqeqarpoq. Nalaattarsimavavut meeraagaluarluta aliortuarnialunnerit. Taava siullermik siulliunngikkaluarpoq immaqa taanna. Ukiutoqqasiornerput sapaassuaq atoraangatsigu aamma nuannisartaqaagut pisiniaqaffeqanngitsormiugaluarluta. Paamiunut qallunniartaramik juullip decembarip tassa 7-at missaani. Taava ukiutoqqami tasersuaqarami sissami qanittumut qaqqajunnaannguup qaaniikkami oqaluffik tappuaniikkami tassani tasersuarmi unnuaqeqartaramik inunnguit tamarmik. Tasersuunngikkaluarlutik. Kiisa unnuaqeqqaleqaasut tassa unnuaqeqqarpoq. Tassa siani imaattorneqaannga. Sunaaffa illorput oqaluffiup qulaaniikkami illugatsiarsuugami. Takuuk qeqqa nalaatigut kasuttorpalummik imaattorneqarsimagami, kasuttualaarpalunneqarsimagami. Anaanaga ersigaarmat ataataga anisinnaajunnaarsimagami. Aqagukkut qaammammut imaallaat aamma sissoraluarpaa taakku tumeqanngilaq taanna kasuttortoq. Allat ajornallarmik takanna tasersuarmik unnuaqeqqarniartut arpallutik sialeriartut. Uangalu Annassilu aaggataallu unnuaqeqqaartaagatta tasersuarmik. Taava tassa neriartut ila ima pilluaqqusiartaapallariarluta qummukaratta. Mululaaleriaratta assorsuaq ataataga isumaalulersimavoq. Naa tassa immaqa taassuma kasuttortorsuup meerannguutigu. Soorunami apuuttukassaagut tassa taanna. Imaattoq. Kasuttortoq sunaasimaneq naluarput paasinngilarput. Tassa tassani ajunngilaq. Taava aamma meeraqatinnguarput. Peqatigippajaaparput immaqaluunniit angajulliunerugut marluliarput taakkaaliaqqakkut meerannguit. Toorakku tittorsitu. Taava toqqusaarsimagami immaqa qaaqqusaariarami imaattukkut. Ujuukkut nulianilu immaqa marlunnguarlu meeraqarlutik. Tittorsi paarsiartortissimagamikku. Taava illuata eqqaaniikkami Joorsuaq utoqqaq. Immaqa erninilu nuleerneq. Paninnguaqartut taakkua. Ima. Meerartaqarlutik. Tassani paarsilersimavoq. Kisimiilluni taakku meerannguit paaralugu. Paarsiusaaq isertoqarsimavoq. Isuleriallaramigooq taanna illumi illuata eqqaaniit utoqqaq Joorsuamik taasagaanni. Puummi nassarluni aagaa. Tassa qimaasimagami nerriviup issiavissuunga taanna qulaatungaaniissimagami ajunngitsunnguup assinga. 49-qarluni tassunga tunuani. Tunuani.